Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Нӕ исӕн къорды номӕй стыр бузныг зӕгъын, уӕ улӕфт рӕстӕг немӕ кӕй ӕрвитут, уый тыххӕй. Махӕн вӕййы уӕлдай ӕхсызгон. Уӕ бон хорз, хорз адӕм! Мӕ та уын бузныг дзурын ногӕй дӕр. Абон та ногӕй кӕй фембӕлдыстӕм, мӕ та бирӕ ног цыдӕртӕ кӕй базондзыстӕм, уый. Амарант хӕзӕртты рӕсугъд кӕсы, хай у мӕнӕ ахуызӕн. Хай у хӕзарон амарант, кӕсы сажынч хӕзары. Мӕ хъӕддаг хуызы кӕсы зайы, уый та у мӕнӕ ахӕм. Алкӕмӕн дӕр уӕ зонгӕ сты. Мӕнӕ ахуызӕн кӕсы у, ай зонӕм, хӕзӕртты разӕй нӕхӕдӕг сажӕм. Мӕнӕ ахӕм хуызы цъӕх, уый та зайы сахарадӕтты, циминди тыд кӕм вӕййын байдауы арӕх, хӕумӕ зайын байдауы, мусортӕ калд кӕм сты, уыцы рӕтты зайын байдауы. Уарзы мӕн ахӕм уымӕлгонд рог зӕхх, мӕ ӕусы рӕтты зайы, нымад сӕвы сорнякыл. Ме уый тыххӕй адӕм тынг куынӕг кӕнынц сӕ участокты. Мӕ афтӕмӕй та у алкӕмӕй хуыздӕрдӕр кӕрдӕг. Ашы кӕрдӕгӕн йӕ уидӕгтӕй мӕнӕ йӕ цъупмӕ райдаугӕйӕ иууылдӕр у пайда. Мӕнӕ йӕ сыфтӕ дӕр тынг тагъд хус кӕнынц. Мӕнӕ хосы тауинӕгтӕ дӕр тынг тагъд хус кӕнынц. Мӕ куы ныххус вӕййын байдау ме нӕ къухты мидӕг куы аууӕрдӕм, уӕд виппадӕй мӕн афтӕ тынг лыстӕг авӕййы, тынг лыстӕг. Мӕ уый тыххӕй йе рхайд тынг ӕнцон у. Мӕ усы порошокгонд нӕ бон у мӕ йӕ хӕринагыл дӕр ныккӕнӕм, чайыл дӕр, къасатыл дӕр, ну сӕвыл дӕр иттӕг уӕ фӕнды алыгъуызон дӕр джы пайда кӕнут. Мӕ хай у ӕусы амаранд. Хъӕддаг гъуызы у цъӕх, мӕ хӕзӕртты кӕсы сажӕм, рӕсугъдӕн, уый та у мӕнӕ хай хуызӕн. Сос йӕ почкотӕ мӕ йӕ сыфтӕ фылдӕр уйы, уый асджы тых и фылдӕр дӕр. Мӕджы кӕд хӕзӕртты ныссажӕм миййаг, мӕджы кӕмӕндӕр йӕ хӕзӕртты разыйы, уӕд сӕм дзӕбӕх базилӕт, ӕрмӕст дзы машинӕтӕ куыннӕ расу-басу кӕной, ахӕм рӕтты. Мӕ сӕ ныввӕрӕм мӕ сӕ пайда кӕнӕм. Тынг дзӕбӕх у сӕкӕрнизӕн дӕр, куыд загътам, иуыл фыццагдӕр сӕкӕрнизӕн у дзӕбӕх, йӕ тых ис уыйы мидӕг, что инсулин поджелудочный железа выработка кӕны аразы, ме ӕрвиты нӕ органтӕм афтӕ сосӕй хъӕуы, уый уыйы фылдӕр кӕнын нӕ уарзы. Уӕдӕ базыдтам ацы кӕрдӕгы фенын кодтон хуызмӕ. Алкӕмӕн дӕр уӕ у зонгӕ, мӕнӕ ныртӕккӕ ис ахӕм хуызы. Мӕ ныртӕккӕ у йӕ тӕккӕ тоныныл. Мӕ уӕ кӕд искӕмӕн йӕ разы йӕ участокты ис, уӕд сӕ нӕхъуаджы ма калат, ӕртонӕд сӕ, бахус сӕ кӕнӕд, сывӕрдӕд сӕ, ма сӕ ӕнӕхъӕн зымӕг пайда кӕнджыстут. Ницы йын нӕй, противопоказаниетӕ йын нӕй, мӕджы ӕппындӕр ма тӕрсут, досӕй йӕ нозджыстут уӕхицӕн. Афтӕ мӕнӕ ашы сырх дӕр, ай та у хӕзарон. Кӕйдӕриддӕр рӕстӕджы исы, иуылдӕр сӕ мӕнӕ Афон мофтӕ журут, иуылдӕр зона мосы кӕрдӕг. Мосы кӕрдӕг сӕгӕйдӕр иуылдӕр зонгӕ кӕрдӕг у, мӕ сӕ ӕрзапъос кӕнут уӕхи сӕ зымӕгмӕ, мӕ нывдозы хус уӕд. Абон та базонгӕ уыдзыстӕм тынг диссаджы зынаргъ кӕрдӕгимӕ. Уый дӕр та алкӕмӕн дӕр зонгӕ у, мӕнӕ ахӕм у. Уый та цъус йӕ сыфтӕ анцъылдысты, фӕлӕ йын ницы у. Мӕ хай дӕр зайы мусортӕ, тынг байзаг вӕййы сахарадӕтты, мӕнӕ ахӕм сынджытӕ рзайын байдауы. Мӕнӕ ерын хосы тӕккӕ ашы кӕрдӕг ис ахӕм уавӕры. Мӕ хосы кӕрдӕгы ном та хуыйны дурнишник. Кӕцыфӕнды кӕрдӕгӕн дӕр йӕ кой кӕнын куы райдайӕм, уӕд афтӕ нӕ вӕййы мосы кӕрдӕгы абон базыдтой. Нӕ хосы кӕрдӕджытыл ахуыргӕндтӕ архайынц цалдӕргай азтӕ ис ахӕм кӕрдӕджытӕ, кӕцы кӕрдӕджытыл архайынц столетитӕ, сӕй тыххӕй, цӕмӕй йӕ лыстӕггай сахуыр кӕной кӕрдӕгы, мӕ йӕ уже куы рауазой мӕ куы зӕгъой, ашы кӕрдӕг ӕусы низы ныхмӕ уйы, уӕд ӕй ахуыргӕндтӕ хъуамӕ лӕмбынӕг базоной, сагӕйдӕр усы низтӕн кӕй хос кӕны хӕуи. Тынг бирӕ рӕтты зайы, ӕрмӕстдӕр нӕ зайы уӕртӕ Африкӕты мӕ северты. Уым нӕ фӕразы мӕ джы нӕ зайы. Дарддӕр алкуыран дӕр у тынг парахатгонд. Мӕ джы Уженийӕ чи зоны, йӕ тыхы, сӕ мидӕгимӕ сын пайда у. Уыдон, уыдон иуылдӕр пайда кӕнынц. Мӕнӕ аптекӕты дӕр ис свӕййаг коробкӕты мидӕг мӕйыл фыст и дурнишник, трава дурнишника. Афтӕ фыстыли. Уый аптекӕты, фӕлӕ махӕн та мӕнӕ нӕхимӕ зайы ацы дзӕбӕх зынаргъ кӕрдӕг. Ацы кӕрдӕгы мидӕг тынг бирӕ ис жирный кислотатӕ, тынг бирӕ джы ис йод. Мӕ мах зонӕм, что мӕнӕ мах кӕм сӕрӕм, уым махӕн тынг нӕ фаг кӕны йод. Мӕ йод адӕймагӕн куыннӕ фаг кӕнын байдауа, уӕд уый дӕр зындгонд у, зонӕм ӕй, сымах дӕр ӕй зонут, адӕймагӕн кӕй фӕзынын байдауа зоб. Мӕ джы пайда кӕнӕм ӕдасы кӕрдӕгӕй. Ӕртонӕм ӕй, фӕнды мӕнӕ йӕ сыфтӕ, фӕнды мӕнӕ йӕ сынджытӕ, йӕ сынджытӕ амӕн хуыйнынц ома йӕ дидингуытӕ, йӕ соцветитӕ. Кӕсы фӕнды дӕр мӕнӕ йӕ хъӕд дӕр. Суанг йӕ къоренӕй йӕ цъупмӕ райдаугӕ ашы кӕрдӕг иууылдӕр пайда у. Систам джы иу уидыгы зак. Кӕд нӕм уидыг нӕй кӕннод дзы нисан у уидыгӕй барӕн, уӕд та мӕнӕ ӕртӕнгуыз сисын сӕй систам. Ныппӕрстам сӕ нӕ дон, нӕ чайнозӕн чашкӕйы мидӕг. Чайнозӕн чашкӕты куыдфӕнды дӕр 200 грамм ссӕуы. Кӕд нӕ ссӕуы 200 грамм, исчидӕртӕ ӕмӕ гыццыл чашкӕты дӕр уарзынц. Фӕлӕ 200 грамм комӕ ныккӕнӕм фысгӕ дон. Ме бауагътам ӕвсран ӕрдӕг сахат. Ӕрдӕг сахат хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй снастаивад кӕна, стӕй йӕ ныффӕрсыгътам, ме нозӕм. Мӕ ма кӕсӕм, уый афтӕ нозӕм ӕрмӕстдӕр, кӕд нӕ хъӕуы, просто цӕмӕй не уӕнгтӕ дзӕбӕх уой. Фӕлӕ кӕд кӕмӕндӕр зоб исы, уӕд ма уый ӕддийӕ ашы кӕрдӕгӕй аразын чынуджын арахъхъыл дӕр настойка. Ме арахъхъыл настойка куыд аразӕм? Иу стыр хӕрыны уидыгы заг исӕм, ме кӕнӕм, исгӕ сафгӕ мигӕнӕны. Кӕд коричневый цвет уйы талынг, уӕд хуыздӕр. Фӕлӕ йын кӕд дын, кӕд уын коричневый цвет талынг авгын мигӕнӕн нӕй, уӕддӕр ын низ у. Уымӕй ныккодтам мӕ иу хӕрыны заг уидыгы заг ашы кӕрдӕгӕй, мӕ йыл кӕнӕм ӕрдӕг литр та тынг дзӕбӕх арахъхъ. Нӕ журын спъирт, уый тыххӕй ме спъирт амарджени. Фӕлӕ журын тынг дзӕбӕх арахъхъ. Мӕнӕ афтӕ сисӕм приблизительно 40 градус уӕд, 45 дӕр уӕд. Фӕлӕ дзӕбӕх фидар арахъхъ ӕрмӕст спъирт нӕ. Ме настаивать кӕнӕм мӕй. Мӕйы фӕстейӕ ныффӕрсыгътам, ме нозӕм алы хатт дӕр хӕрды размӕ. Ӕрдӕг сахат хӕрды размӕ. Ахицӕн сӕ кодтам. Кипятокимӕ куы аразӕм фысгӕ донимӕ, уӕд джы нуазӕм гыццыл рюмкӕйы йас. Мӕ кӕд спиртыл сарӕзтам, уӕд та йӕ нуазӕм къаплягай. Стӕй йӕ куы ныффӕрсузӕм, уӕд ӕй нуазӕм къаплягай. Уый тыххӕй йӕ нуазӕм къаплягай, мӕ йын уыцы арахъхъ хай ашы кӕрдӕгы мидӕг ис йод, мӕ йын ӕй дзӕбӕх ранцъирын байдауы. Мӕ нӕ афтӕ нӕ хъӕуы, цӕмӕй йодӕн дӕр йӕ дозӕтӕ фӕфылдӕр кӕнӕм нӕ организмы. Хъуамӕ йӕ сабыргай нуазӕм. Йӕ мидӕг йод кӕй ис, уый тыххӕй нымад цӕуы хъӕстӕ кӕрдӕгыл. Фӕлӕ афтӕ хъӕстӕ кӕрдӕгыл нымад нӕ цӕуы, мӕ нын цыдӕр сараздзӕни. Фӕлӕ нуаздзыстӕм къаплягай. Фондз къаплийӕ 10 къаплимӕ. Нуазӕм ӕй афтӕ 10 боны, мӕ мӕй улӕфӕм, стӕй та фӕстӕмӕ 10 боны нозӕм. Уыцы рӕстӕджыты та фӕстӕмӕ цӕуӕм больницӕмӕ, нӕ дохтыримӕ совет кӕнӕм, анализтӕ дӕттӕм. Хъуамӕ зонӕм, кӕрдӕгы размӕ дӕр куыд уыдысты нӕ анализтӕ, мӕ куы райдыдтам кӕрдӕг нозын, уый фӕстӕ дӕр нын куыд сты. Кӕннод нын куы ницы ххуыс кӕна, уӕд ӕй нӕ хъуызы сӕмӕ нозӕм. Вӕййы ахӕм, ахӕм еттӕ дӕр мӕ кӕм доза фылдӕр кӕнын бахъӕуы, кӕмӕй къаннӕгдӕр кӕнын бахъӕуы. Уый тыххӕй нӕхимӕ хъуамӕ тынг внимательней уӕм. Ашы кӕрдӕгы канд йод нӕй, фӕлӕ ма дзы ноджы бирӕ микроэлементтӕ ис. Йӕ химический состав кӕс у, уый тынг хъӕзныг у ашы кӕрдӕгӕн. Уый тыххӕй нын тынг хорз у ноджы мӕнӕ буарнизтӕн, алкӕмӕн дӕр та уыдон дӕр зындгонд сты, экзематӕ, псориазтӕ. Уыдон дӕр арӕх низтӕ сты, фӕлӕ тынг арӕх у нейродермит. Бирӕ чидӕртӕ йӕ зондзӕнис. Уый тыххӕй мӕ усы нейродермит сӕуы нервтӕй адӕймаг сас снервничать кӕны, уыйас та адӕймагӕн йӕ буар тынгдӕр ракалын байдауы. Мӕ хасы кӕрдӕг уымӕн дӕр у тынг хорз. Сараздзыстӕм джы, куыд загътам, афтӕ фысгӕ доныл ӕркодтам. Кӕд нӕ бон у йе Кӕд буар тынг хӕлд у мӕ тынг рафады адӕймаг ис, ахӕмтӕ мӕ сын нейродермит куы вӕййы, уӕд ӕрмӕстдӕр сӕ къухтӕ рафадынц. Уӕд можно мӕджы усы донӕй нӕ къухтӕ сахурӕм. Ис ахӕмтӕ ӕмӕ ма буарыл ӕндӕр рӕтты дӕр расӕмбайданц, ракалы буар ӕндӕр рӕтты. Уӕд нӕ бон у мӕджы, уӕд та саразӕм ваннатӕ. Усы ваннайы дӕр нӕй гӕнӕн 15 минутӕй фылдӕр уӕм. Мӕ ванна дӕр хъуамӕ уа йӕ температурӕ ахӕм, мӕ хӕдзары температурӕйӕ ма цъус уазалдӕргонд куыд уа, ма хъуамӕ уа тӕвддон. Нӕлгоймӕгтӕн арӕх вӕййын байдауы сӕ предстательный железатӕ цыдӕриддӕр йедмӕ хауы мисынзӕгмӕ. Хӕудоны сын арӕх воспалениетӕ фӕзынын байдау. Масы кӕрдӕг уый тыххӕй нӕлгоймӕгтӕн дӕр у тынг дзӕбӕх кӕрдӕг. Уый йеддӕмӕ нын тынг дзӕбӕх ӕххуыс кӕны ацы кӕрдӕг нӕ ӕхсӕнӕн дӕр. Ӕхсӕны бирӕ хӕттыты вӕййӕм байдау афтӕ, мӕ сӕ цыдӕр прищиктӕ фӕзынын байдау, ома язвочкатӕ. Мӕ цалынмӕ уыцы язвочкатӕ ма фӕзыной, уӕдмӕ нын сӕ ацы кӕрдӕг тынг предупреждать кӕны, тынг нын ӕххуыс кӕны, мӕ ӕхсӕнӕн йӕ мидӕггаг къултӕ чи сты, уым кӕд цыдӕр низтӕ исы мӕ фӕзынынмӕ хъавынц, ома саразой уже язватӕ, уӕд ӕй ацы кӕрдӕг тынг зӕхсыгъдӕг кӕны хӕудун. Мӕ та уымӕн дӕр у тынг дзӕбӕх, куыд та йӕ базыдтам, афтӕмӕй. Тынг хорз нын у ноджы тугӕн дӕр. Тугы дӕр тынг хъӕзныг кӕны. Нӕ иммунитетыл дӕр нын тынг хӕсы. Сас адӕймагӕн йод йӕ уӕнгты куыд ӕмбӕлы, уыцы количествойы уайы, уыйас мах тыхджын стӕм. Ацы кӕрдӕгы мидӕг сӕвынц ноджы витаминтӕ, магний, калий, бирӕ цыдӕртӕ дзы сӕвы, микроэлементтӕ дӕр дзы сӕвы, афтӕ железа дӕр дзы ис. Мӕнӕн иуылдӕр у ӕххуыс. Цыфӕнды кӕрдӕг дӕр куы нуазӕм, уӕд тынг бирӕ адӕм ис кӕсытӕн, кӕсытӕ аллергичнитӕ сты. Мӕ ус адӕм куы саразӕм иу, мӕн афтӕ кӕд тӕрсын, чи, ма мын радта аллергия, ацы кӕрдӕг дӕр мӕ кӕсфӕнды кӕрдӕг дӕр. Уӕд уалдзӕджы сисдзыстӕм, Мӕнӕ-иу кӕмӕй сарӕзтам настойкӕ, цӕмӕй йӕ баназӕм. Хӕум уӕ бон у гыццылджы бӕмбӕг атулат фӕнды марляйы кусок дӕр уӕд. Мӕ мӕнӕ асырдыгӕй фарс мах нӕ къухтӕ уымӕй дзӕбӕх ацахурдзыстӕм. Кӕд миййаг нӕ къух асырх уа, кӕннод арӕсийа, уӕд уыцы кӕрдӕг махӕн нӕ бӕззы. Нӕ нозӕм уыцы кӕрдӕг, фӕлӕ аиуварс кӕндзыстӕм. Уый тыххӕй мӕ бирӕ кӕрдӕджытӕй кӕд ацы кӕрдӕг нӕ бӕззы кӕцыдӕр адӕймагӕн, уӕд ис ӕндӕр кӕрдӕджытӕ, кӕцыйы мидӕг та сӕвынц уыцы витаминтӕ ӕмӕ уыцы лекарственные свойствотӕ ӕмӕ ӕндӕр цыдӕр базондзыстӕм. Уый тыххӕй тынг внимательный уӕм нӕхимӕ. Бирӕтӕ фӕдзурынц афтӕ, ӕз дам ыл, ӕз дам ыл дон ныккодтон, мӕ дам ӕй ахастон дыууӕ боны фаг дӕр, ӕртӕ боны фаг дӕр. Фӕзивӕг кӕнын, ме хӕдзӕртты фӕцаразын байдӕн афтӕ. Цыдӕриддӕг отвартӕ, настойтӕ исы кӕсытыл мах кӕнӕм фысгӕ дон, уыдон нуазӕм ӕрмӕстдӕр уыцы боны мидӕг. Ис мӕнӕ ноджы ахӕм кӕрдӕджытӕ ӕмӕ сахат дӕр нӕ лӕууынц. Куы йӕ снастаивад кӕнӕм, уӕд ӕй хъуамӕ баназӕм иӕд. Уый тыххӕй уӕ курӕг дӕн, кӕрдӕг раст куыннӕ нуазӕм, уӕд бирӕтӕ фӕжурынц, ацы кӕрдӕг, дам, мӕнӕн ницы ӕххуыс кӕны. Кӕрдӕг куыд домы мӕ йӕ тых, кӕйонг уымӕ сӕй мидӕги, мах дӕр афтӕ хъуамӕ нуазӕм. Ноджыдӕр журын цъустӕ доза мачи ма фылдӕр кӕнӕд. Кӕрдӕг уарзы хӕуи, йафоныл нӕст мӕ йӕ строги доза. Местӕй фенджыстӕм кӕддӕр алкӕцы кӕрдӕг дӕр куыд дзӕбӕх уой. Цӕмӕй фидӕны психиатрмӕ ма худай, уый тыххӕй абон аныхас кӕн психологимӕ. Ацы хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты ӕгас дунейы психологтӕ ныридӕгӕн. Практикӕйы куыд равдыста, уымӕ гӕсгӕ нӕ цардыуаг, йӕ фӕткӕвӕрд ӕмӕ рӕстӕджы тагъдад афтӕ фӕивтой, алчи иугъуызон нал ӕххӕссы нырыккон домӕнтыл ӕмӕ сӕ уӕд ӕнӕмӕнгдӕр фӕхъӕуы психолог. Зынаргъ телекӕсджытӕ, уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм, ивгъуыд къуыри нӕм студимӕ кӕй фӕуазӕг профессионалон психолог Гӕбулты Индирӕ. Гӕбулты Индирӕ йӕ сабибонты. Индирӕ дӕуӕн дӕ мад ӕмӕ дӕ фыд Гӕбулты Мелитон ӕмӕ Медойты Бубулкъа мӕрдты дзӕнӕты бадӕт. Дзырддзӕугӕ разагъды ахуыргӕндтӕ. Ирон аив дзырды дӕснытӕ. Ӕмӕ уӕд сымахмӕ арӕх цыдаиккой ахуыргӕндтӕ, фысджытӕ, поэттӕ. Куыд дыл ӕндӕвта гъеуӕд ӕмӕ ныртӕккӕ мадӕлон ӕвзаг? Жемчужины мудрости дали мне родители. Мӕ се мгӕрттӕ, се мбӕлттӕ, ой, арӕх нӕм цыдысты, арӕх ерын нӕ зонын, ӕндӕр мосӕнджы, фӕлӕ арӕх-иу бадтысты, арӕх-иу ныхӕстӕ кодтой, мӕ джыз бирӕ цыдӕртӕ хъуыды кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, фӕрсгӕ уыйас нӕ бакодтон, сӕ ныхӕстӕй сын, сӕ фразӕтӕй сын цы хъуыды кӕнын, уый. Нӕ уый афтӕ фӕзӕгъынц, сывзагыл дам хъуыды кӕныс. Ау дам у дӕ твой родной язык. Ӕз дыууӕ ӕвзагыл хъуыды кӕнын. Дыууӕ ӕвзагыл. Хен ирон ӕвзаг бирӕ хатт мӕ фӕхӕрам кӕнын, се ннӕ басыдтӕн. Ома хуыздӕрӕй цӕмӕн сахуыр кодтай? Хуыздӕрӕй цӕмӕн? Зонадон ӕгъдауӕй. Хо. Зонадон ӕгъдауӕй се ннӕ сахуыр кодтон. Нӕ зонын, видимо, я решила, что достаточно в семье иметь писателя и филолога, мӕ стандарист уыдзӕн. Нӕ йӕ зонын, Арина, нӕй мын ответ уышы фарстӕн. Мын рост куы зӕгъон, мӕнӕн мӕ модмӕ мӕ фыд тыхми никуы кодтой. Мӕнӕн никуы загътой, мӕнӕ афтӕ хъуамӕ кӕнай, ну никуы нӕ йӕ зыдтон, куыд уый мӕ мӕ зӕрдӕмӕ сысыди, уый уырдӕм сыдтӕн. Истори сыди мӕ зӕрдӕмӕ. Басыдтӕн. Мӕ фыды тынг фӕндыди мӕ медицинскимӕ басыдаин. Базырдта, нӕ, все. Мӕ диссаг херын шалдӕр мӕхи я за собой уже наблюдаю, что мӕ модмӕ мӕ фыдӕн стыр библиотека и литературная, и филологическая, и всякая ӕгӕрыстӕмӕй мӕм фыццаг ирон печатный чингуытӕ дӕр и. Ӕмӕ мӕ бонӕй-бон тынгдӕр фӕнды мӕ сӕм арӕхдӕр фӕрсын мӕ сӕ цымыдис сӕм кӕнын. Цымыдис сӕм кӕнын, хо, историмӕ дӕр, филологимӕ дӕр. Фӕлӕ дын афтӕ зӕгъон мӕ, я вот жалею, что я не пошла. Нет, фӕлӕ мын тынг ӕххуыс кӕны, уымӕн ӕмӕ зӕгъджан дӕн ӕй ноджы кӕм мын ӕххуыс кӕны, уый тынг. Иу предмет ма фӕрсын ноджы этнопсихологи хуыйны, этническая психология. Ӕмӕ ашы предмет сӕвынч Уырысы алы университетты дӕр, сӕвынч особенно национальный университетты. Фӕлӕ усы учебникты ӕмӕ программӕты ирон этнопсихологи нӕй. Вообще ирон этнопсихология иу диссертация дӕр нӕй. Диссертация иу дӕр нӕй. Ӕмӕ аразинаг у тынг, уымӕн мӕнӕм ахӕм диссаджы психикӕйы Нарты кадджытӕ куы фӕрсай, уӕд уый у сыгъдӕг психологи. Сыгъдӕг. Афтӕ фӕрсыс мӕ, дисӕй мӕлыс сӕ психологический портреты героев нартовского эпоса. Ӕмӕ сӕ психологический портреттӕ сты диссаг. Мӕнӕ студенттӕн куы фӕрсын байдайын выдержкӕтӕ, уӕд мын афтӕ зӕгъын байдайынц, мӕнӕ дам сымомох мӕрсыди зноны, сӕхи дам афтӕ дардтой, ӕви та хуыйны генетика. Ӕви та хуыйны модели поведения, передающиеся по наследству, они не пропадают тысячелетиями. Они усиливаются, ослабеваются, это усиливаются в определенные моменты. Ирыстоны куы сӕрай, уӕд дӕ мадӕлон ӕвзаг не просто жур, хъуамӕ фӕрсай, хъуамӕ ирон истори, ирон этнографи, ирон филологи, уӕдӕ куыд? Нӕмӕнгӕй хъӕуы. Ӕз ирын кусын терминологический словарь, иронау психологический терминологический словарь. Тынг зын у, уымӕн мӕ уыдон сты иностранный ныхӕстӕ уырысы дӕрджынӕй, фӕлӕ сын толкование хъӕуы дӕттын иронау. Ӕмӕ мӕнӕн зын у. Мӕ ирӕттӕм дӕр я обращалась ирон специалисттӕм, уыдон дӕр ӕй загътой зын у. Фӕлӕ афтӕ тынг дын борф кӕны дӕ хъуыдытӕ. Куыд кӕнай. Хӕуи мидӕг, вот мӕ бын, йӕ бынат ирон ӕвзагӕн, мӕ мадӕлон ӕвзагӕн ӕви ӕз иуӕй-иу хатт рахизын ирон ӕвзагӕй фӕрсын лекци. Никуы дӕр ыл хъуыды кодтаин, мӕ загътаин, цы тасурс мӕ бон нӕу. Фӕлӕ райдайын иронау журын, уымӕн мӕ нал уарын уырыссаг ныхӕстӕ. Нал этнопсихологи куы фӕрсын, хо, хеуӕд. Хо, хин сын куыд хъуамӕ журай, шу уацамонгӕ. Нарты сӕмӕ хъуыди ӕрмӕстдӕр уый, сӕ фыды бынтӕ сӕ нисы хъуыди. Сӕмӕ куыд сын ӕй ражурон, шу уацамонгӕ. Нӕй уырыссаг ныхӕстӕ не соответствуют. Хӕусы бынатмӕ ныхсы ирон ӕвзаг. Ӕмӕ уӕд хорз историк уӕвгӕйӕ цӕмӕннӕ равзӕрстай политологи, ӕхсӕнадӕмон ахастытӕ, фӕлӕ уӕддӕр психологи? Цӕмӕ равзӕрстон психологи? Зӕгъон дын ӕй. Мӕ фыд уыди член Союза писателей СССР и член Союза журналистов СССР, ӕмӕ йӕм тынг бирӕ фыстӕджытӕ и уӕлӕ гӕрыстӕмӕй Сергей Михалков, Таймӕйттӕ, Лазарон фысджытӕй. Ӕмӕ йын уыдис. Пропуск в дом книги писали, редко сюда, в дом книги писателя, это в центре Москвы там был. Ӕмӕ чингуытӕ ӕрвыстой. Ӕмӕ иу арӕх уыди по психологии чингуытӕ. Иу фыццаг чиныг уыди «Психология и космос». Ӕз вообще скъолайы ахуыр кодтон. Фортӕ форстон. Чингуытӕ йын ӕрвыстой, рафыста мӕ йын чидӕртӕ ӕрвыстой, мӕ психология бирӕ чингуытӕ уыди. Мӕ сӕ форстон. Стӕй нӕм ноджы уыди рукописный нӕ уыди, фӕлӕ машинкъал мыхуыр цыдӕр фольклорный мифтӕ ӕмӕ ӕддӕ уыдон. Мӕ сӕ форстон мӕджы алырон дӕр уыдис психология, скъола ӕрмӕ уыди. Мӕ зӕрдӕмӕ ссыди. Мӕ стӕй фыццаг образовани куы райстон, аспирантурӕ дӕр куы фӕдӕн, уӕд уже загътон, мӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы. Мӕ мӕнӕ куыд загъта, ин та психологиямӕ бассӕуын. Мӕм басыдтӕн. Ӕмӕ дзы дӕхи ссардтай? Мӕхи ссардтон. Ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр мӕ модмӕ мӕ фыды тыххӕй. Вот психологи нӕ уыди, она не была развита нигде, в принципе. Даже херен дӕр нӕй, алыран дӕр, например. Диссоветтӕ нӕй. В нескольких городах России очень мало, к сожалению. Фӕлӕ чигӕн мӕ модмӕ мӕ фыды хотыдтӕн, нӕ сӕ фӕндыди моссӕуын, хотя папа хотел, мӕ баззадтӕн. Фӕлӕ ӕддӕр зӕгъын, уды куыд фӕнда, афтӕ сӕвджине фӕндаг. Индира ахӕм рӕстӕг ӕркодта, ӕмӕ не ппӕт дӕр кӕнӕм тагъд. Хъуамӕ нын бантыса уый дӕр, уый дӕр хъуамӕ саразӕм, уырдӕм дӕр ма хъуамӕ бацӕуӕм, ацӕуӕм. Ӕмӕ афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ адӕймагӕн ӕппӕт нӕ бантысы, стӕй царды алцыдӕр вӕййы, чидӕр йӕ масты фӕдыл ацӕуы, йӕ уӕззау хъуыдыты, кӕнӕ йыл цыдӕр ӕвзӕрдзинад ӕрцӕуы, Хуыцау нӕ бахизӕд. Ӕмӕ уӕд чидӕр уыцы зындзинадӕй ысбыры, афтӕ зӕгъӕм. Кӕмӕндӕр та йӕ ныфс асӕтты ӕмӕ мӕнӕ сӕтӕлӕг йӕ хъузджы куыд абыры, афтӕ нымбӕхсы ӕмӕ йӕхи нал равдисы. Ӕмӕ уый та мӕнмӕ гӕсгӕ баст у депрессиимӕ. Цы у уыцы депресси ӕмӕ йемӕ тохгӕнӕн ис ныртӕккӕ? Хорз вопрос у, хорз, ахсджиаг, тынг ахсджиаг вопрос у, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ адӕми, тынг бирӕ. Просто куыстмӕ сӕвынч. Хӕсайрохизынч куыстмӕ сӕвынч. Депрессийӕн дӕр и тынг бирӕ стадитӕ. Фӕлӕ кӕсай райдай депресси, афтӕ хорз райдыдтай. Депрессия виппайды нӕ фӕзыны. Депрессия у последствия стресса. Стресс вӕййы ӕмӕ йӕ последствиятӕ. Мӕ дын ахӕм ныхас зӕгъджынӕн. Страшен не сам стресс, а твое отношение к стрессу. А какое у тебя? Мы можем с тобой попасть в одинаковую ситуацию. Правильно? Одинаковая ситуация. Ты так отнесешься, я так отнесусь. У меня может быть стресс, у тебя... Да ладно, ну что там подумаешь там, да, там т-т-т, шидар. Уый-то, это зависит, конечно, мӕ, как раз от психики моей, мӕ удӕй. От того, какие у меня были травмы в детстве, как я воспитывалась и так далее, и так далее. От генетики. Алш, бирӕ цӕмӕйдӕрты, нӕ? Дӕнтон дӕргъуызон условиятӕ кодтай мӕ дӕуӕн ни стресс нӕу. Мӕнӕн та стресс сам по себе ничего. Стресс это просто мое отношение к стрессу. От того, как я отношусь к этому стрессу, будет продолжаться моя следующая жизнь. Алкӕмӕн дӕр сӕ йӕхи хос стрессмӕ. Иуӕй-иу адӕймаг тынг ныххауы, мӕнӕ куыд загътай, сӕтӕлӕгау ныххауы, иннӕтӕ зӕгъы, сырсыдисӕй мӕнӕ, подумаешь. Ӕмӕ дарддӕр Дарддӕр ацӕуы, хо. Уый баст у, куыд схъомыл дӕ, условияты сӕйттӕ дын уыди, самӕлттӕ стӕ куыд дын уыди дӕ сордӕуи. Фӕлӕ афтӕ зӕгъӕм ма адӕймаг дыууӕ-ӕртӕ хатты цӕмӕйдӕр фӕтарсти, мӕ мах бирӕ хатт фӕтарстыстӕм цӕмӕйдӕрты, стресстӕ нын бирӕ хатт. Стресс ӕрмӕст тарст нӕу. Стресс у, Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ не ввахс адӕмӕй куы фӕхъӕуӕм, уый тынг стресс у. Развод тынг стресс у. Кӕйдӕр низ, ввахсы низ тынг стресс у. Стрессыл цӕмӕйдӕр и, нӕ? Кӕд ын нысаниуӕг нӕ Уӕдӕ мах дӕттӕм нысаниуӕг уыцы стрессӕн, мах ын дӕттӕм. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕм, олсӕлдӕр нӕ къухы тилӕм, нӕ. Фӕлӕ ха переживут кӕн иу бон дӕр, дыууӕ бон дӕр, мӕ стӕй къуым ӕрбадай, ма хъуыды кӕнай, мӕ дын цы дӕтты уыцы переживание. Мӕ адӕймаг никуы ӕрхъуыды кӕны афтӕ дӕхӕдӕг дӕр. Бирӕтӕ, бирӕтӕ дзурынц, о, мӕ шы саразон, о, мӕ мӕнӕ мӕ сывӕллоны фӕдыл не рничай, мӕ афтӕ шы саразай. Ӕз та журын афтӕ. Башыд психологмӕ, башыд уый бацамонджын, куыд рахизат уырдыгӕй, уый, цӕмӕй дарддӕр ма сӕуат ма ма ныххауат депрессияйы. Депрессия у многоступенчатый стресс неизлеченный. Нӕ йын схус кодтат, таблеткӕтӕй нӕ нӕ. Мӕнӕ уӕ сӕры зонды. Ӕви у депрессия? Депрессияйӕн йӕ раст фӕндагӕй сӕуы низтӕм. Зӕронд кӕны адӕймаг. Стӕй иу проблема иннӕйы фӕдыл ссӕуы, уымӕн ӕмӕ мы таковы, каковы наши мысли. О чем думали прежде, тем мы и стали. Афтӕ зӕгъгӕ у. Мӕ сӕл хъуыды кодтам. Нӕ зынзинадыл, не взӕрзинадыл, ӕмӕ нын ссардта алцӕмӕн дӕр журы ойы, куыд намонд дӕн, ойы, куыд амондджын дӕн, ойы, куыд ӕдылы дӕн, ойы, куыд бонджын дӕн. Фӕлӕ дарддӕр ацу. Фӕлӕ ойы нын журы, нӕ выбор у, нӕ, мӕ бирӕтӕ нӕ зонынц, ӕз аххосджын нӕ кӕнын, нӕ зонынц. Иисус Христос загъта, прости их, Господи, ибо не ведают, что творят. Мӕ адӕймаг куы нӕ зона, уӕд хъуамӕ бафӕрса. Бафӕрса. Мӕ сорт дӕр фӕхуыздӕр у, фенчондӕр у. Ӕмӕ йӕ здоровье дӕр ма февзӕрдӕр у. Ӕви проблема у. Фсӕрмы кӕнын ссӕуын специалисттӕм, гӕрзтӕм, психологтӕм. Эрын нал. Эрын тынг сӕнч. Фӕлӕ бирӕтӕ афтӕ ӕнхъӕлынч, мӕ мӕнӕ ӕз чокнутый нӕ дӕн. Ӕппындӕр чокнутытимӕ мах нӕ кусӕм, чокнутытимӕ кусынч психиатртӕ. И дын депресси. Абон мӕнӕ ныртӕккӕ нӕ фембӕлды интернеты къуй куы нӕ ракӕнӕм, уӕд мӕхицӕн нӕ ныббардзынӕн. Уымӕн мӕ фӕнды, цӕмӕй интернет ма кӕсӕм психологы цӕстӕнгасӕй, куыд ӕндавы сабитыл, сывӕллӕттыл, иудзырдӕй фӕсивӕдыл ӕмӕ кардзыд адӕмыл дӕр. Иуӕй-иутӕ сӕ хӕдзары къӕсӕрӕйттӕмӕ хизгӕ дӕр нал кӕнынц, интернетмӕ нӕт, мӕ телефон мӕ къухы уӕд, уый йеддӕмӕ ӕппӕт дӕр зонын, алкӕимӕ дӕр аныхас кӕндзынӕн. К сожалению. Раздӕр дзырдтой, я сижу в интернете, ӕнтӕзунч, я лежу в интернете, да, хуысгӕйӕ. Тынг ахсджиаг фарста уой дӕр. Мӕ ис ахӕм термин психология, именно уже термин интернет-зависимость. По-научному та хуыйны лудомания. Лудомания. Лудомания та у, ну, как вот зависимость от игр. Мӕ интернет у хъазт. Уый реальность нӕу. Уый у мӕнӕ иллюзия бынтондӕр. Интернет ӕвзӕр нӕу. Исты фӕнды уыдзынӕ? Тынг хорз у. Я не говорю, да, помойка дӕр у, мӕ хорз дӕр у, нӕ? Фӕлӕ гъемӕ кӕд сабиты тыххӕй фӕрсысы, уӕд ис родительский сайттӕ. Дӕ сывӕллонӕн, конечно, сараз интернет, фӕлӕ джы сараз родительский сайт, мӕ, во-первых, контролируешь ӕмӕ кӕсы уый, ӕмӕ, во-вторых, та ограниченное количество сайтов он может смотреть. Ну, например, что мультики, например, там сказки какие-то, обучающие игры, ахӕм Фӕлӕ мӕнӕ интернет-зависимость уый у нӕ зонын иронау куыд у бич, фӕлӕ уый у бич современности. Это огромный бич. Ӕмӕ удӕн ницӕмӕй хицӕн кӕны наркозависимостӕй, табакокурение, алкоголизмӕй. Ӕмӕ зиан йеддӕмӕ ницы хӕссы удӕн. Ӕви у точно уыдон куыд сты, уый дӕр, это как наркомания. Борсай. Единственное, значит, наркотики влияют еще и на физическое тело, а вот интернет-зависимость, во-первых, адӕймаг кӕны агрессивный, тынг агрессивный кӕны. Во-вторых, я энергия. Если он это время был, работал физическим трудом, занимался физическим трудом, допустим, 6 сахаты бод интернета, вот 20% я физическая энергия, физический труд бахӕры, а 80 та интернет. Я не говорю там о глазах, об отсутствии социализации, уиджинай. То есть интернет там кӕсы общение, общение. На самом деле уый у сайт, сайт дӕ сӕрызонд сайыс. Афтӕмӕй та иппӕрд у реалон Иппӕрд у, абсолютно у иппӕрд, то есть социализация джы нӕй. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ сывӕллӕттӕ пандемийӕ рӕстӕджы скъоламӕ куы нӕ сыдысты, уый уыди ӕз куывтон Хуыцау, ма нӕ ракӕн асыйдмӕ, уымӕн ӕмӕ уый у сӕфт сывӕллӕттӕн. Когда меня не дергают за косички, не стукают портфелем по спине, ха-ха-ха, хи-хи, социализация. Ома Кӕрӕдзимӕ дистанцион ахуырад кӕй хонынц? Кӕрӕдзимӕ мах куы нӕ ныхас кӕнӕм, куы нӕ хъазӕм, куы нӕ, уӕд мах адӕм не стӕм. Уӕд мах адӕм не стӕм. Мы узники, узники интернета. Это зависимость. А зависимости никогда, ни при каких условиях. Это отсутствие свободы. Это противоположное свободе. Ӕмӕ сӕм кӕсы свобода. Интернет ӕз дӕн тынг, ӕз дӕн зӕнджын, ничи мӕ уыны. Фӕлӕ куы ахъуыды кӕнай, уӕд ды дӕ ничи ӕмӕ ницы. Иудзырдӕй. О, ӕмӕ дӕ сорт Дӕ фӕрсты цӕуы. Тынг ӕвзӕр у. Ӕмӕ родительтӕн алы хатт дӕр ӕви ма бӕллут телефонтӕ, стӕртӕ сывӕллӕттӕн кӕнын, ограничивайте их, ограничивайте. Сомбон уӕ сывӕллӕттӕ фесӕфджысты, уӕ къухӕй айвӕрджысты ӕмӕ сын уӕ бон ницы уыджын саразын. Ӕмӕ гӕнӕнимӕ суй наркомантӕ дӕр иу зависимость. Ӕмӕ сын уый куы байсай, уӕд иннӕрдӕм фӕвӕййынц. Уый куы байсай, уӕд та нозынмӕ фӕвӕййынц. Афтӕ нӕй гӕнӕн. Уымӕн ӕмӕ сын и зависимость. Мӕ зависимость у низау, депрессия куыд уый дӕр афтӕ. Цӕмӕ гӕсгӕ аргъ кӕныс адӕймагӕн? Цы миниуджытӕм гӕсгӕ сылгоймагӕн, нӕлгоймагӕн? Афтӕ ахсджиаг фарста у. Тынг ахсджиаг фарста у, Арина, бузныг. Хин сылгоймагӕн дӕр, мӕ нӕлгоймагӕн дӕр хицӕн ӕмӕ хицӕн миниуджытӕ. Миниуджытӕ, модели поведения хуыйнынц. Ӕмӕ сылгоймагӕн йӕ фыццагдӕр у скромность. Именно скромность. Бирӕтӕ скромность ӕмбарынц, уӕртӕ къӕсӕргӕроны слӕу, паранжоз кӕн дӕ уӕлӕ ма афтӕ лӕу. Ӕмӕ терпение дыууӕ. Фӕлӕ уый уый нӕу. Скромная женщина даже в мыслях не позволяет себе перебить собеседника. Ахъуыды ма йыл кӕн. Уый сылгоймаджы миниуӕг у. Не буду говорить, как ведут себя многие женщины. Лӕг йӕ зых нӕма бакӕны. Нӕлгоймаг. Ӕви уже дӕр загъта. Нескромность, терпение, женское качество. Терпение дӕр уый нӕу мӕ дын дӕ сӕр сӕвынч мӕ спину подставляй, чтобы им удобно было бить. Нет. Терпение та у ды цыдӕр зоныс, цыдӕр ӕмбарыс, дӕ бон ӕй у саразын. Ӕмӕ чидӕртӕ нымон нӕ зоны. Давай дӕр хистӕр дӕр уӕд, нӕ йӕ зоны, нӕ йӕ ӕмбары. Терпение – это позволить другому человеку дойти до того уровня, до которого дошла ты, помочь ему в этом. Нӕ зоны, нӕ ӕмбары. Ай та у терпение. Хин нӕлгоймагӕн дыууӕйы дӕ миниуӕгы. Иуджы хуыйны намыс. Ӕгӕрыстӕмӕй мӕнӕ дореволюционный Уӕрӕсе иу офицертӕ жырдтой честь имею. Честь имею – это было слово. Все, загъта, честь имею. Мӕ херынмӕ дӕр сохранилась суд там ваша честь. И когда ты так обращаешься к человеку, уӕдчы ждешь ӕнхъӕлджы дӕ мӕ по чести сараздзӕн. Мӕ нӕлгоймагыл уымӕй тынгдӕр ницы фидауы. Фӕлтау зӕгъ, мӕ бон нӕу. Ӕмӕ ответственность. Ответственность та у за все то, что тебя окружает, если ты мужчина. В том числе за твою женщину, за своих детей, за своих коллег. Ответственность афтӕ инӕй мӕ бӕсты сараздзӕн. Фӕлӕ уӕ мӕ сӕр куы хъӕуа, уӕд уын мӕнӕ дӕн. Вот так. И есть такая фраза шикарная, моя фраза. Человек безответственный объясняет, почему он этого не сделал. Оправдывается. А человек ответственный просто делает. Ӕмӕ нӕ абоны фембӕлды сӕйраг фарст Индирӕ, дӕ бӕллиц, дӕ фӕндиӕгтӕ ныридӕгӕн? Афтӕ бирӕ мын сты. Мӕ мою передача рауайджен. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕппӕты тынгдӕр бӕллиц у мӕнӕн ӕви мӕ ирон адӕм хӕсты быдырмӕ ма ссӕуой макуыдӕм. Макуыдӕм. Уӕлӕ ӕнустӕ стӕм лучшие воины, самые смелые. Ӕмӕ милуантӕ уыдыстӕм, когда нас нанимали. Мӕ ма иу къусийыл баззадыстӕм. Ӕз афтӕ нӕ журмӕ фӕстийӕ фӕлӕууӕм. Фӕлӕ ныл мауал ссӕуӕд ахӕм дугтӕ. Мӕнӕ фӕсивӕд хӕсты быдыртӕм ссӕуой, уый фыццаг. Ӕмӕ дыккаг та, чи зоны уӕм фӕкӕса мӕ мӕнӕ ныхӕстӕ кӕнын, фӕлӕ мӕ бӕллиц у иу. Аспирантурӕ куы ахуыр кодтон, гъеуӕд хъуыды кодтон афтӕ, мӕнӕ университет у, ӕмӕ джи иу предмет дӕр ӕндӕр ӕвзагыл нӕ фӕрсынч. Иу дӕр. Кроме уырыссаг ӕвзагмӕ, англисаг ӕвзаг дӕр имӕ нӕ лекцитӕм сыдтӕн, аспирантурӕйы дӕр фарстой лекцитӕ, ӕмӕ махӕн уырыссаг уыдиджы уырыссаг йедтӕ дӕр. Фӕлӕ сӕ уырыссаг профессортӕ дӕр, я имею в виду уырыссаг ӕвзагы факультеттӕ чи куыста, уыдон дӕр гуырдзиагау фарстой сӕ лекцитӕ. Фарстой. Мӕнӕн мӕ бӕллиц у афтӕ, ӕз чи зоны нӕ фӕсӕрон уыйонг, фӕлӕ махӕн дӕр нӕ адӕм куы райдаиккой нӕ лекцитӕ фӕрсын иронау, не скъолатӕ ирон ахуыр кӕнын, уымӕн ӕмӕ ма фесӕфӕм, ма фесӕфӕм. Этнопсихология уый дӕр наукӕй доказанный у. Единственным защитным механизмом этноса, а единственным является его язык. Другого нет. Из нации. Ӕвзаг йеддӕмӕ ницы защищать кӕны этнос. Ницы, нӕдӕр армия, нӕдӕр ракета, нӕдӕр хаслама, нӕдӕр джиза, нӕдӕр сӕн. Ницы. Гъемӕ дын Индира дунескӕнӕг дӕ бӕллицтӕ дӕ къухы дзӕбӕхӕй бафтауӕд. Уыцы рӕстӕг дӕр цырыййафай ӕмӕ лекцитӕ сыгъдӕг иронау мадӕлон ӕвзагыл цы кӕсай. Ӕнӕниз нын у ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ тынг цымыдисон ныхас нын рауад. Стыр бузныг дын, ӕнӕвдӕлон дӕ, фӕлӕ нӕм ӕддӕр саккаг кодта ӕрбацӕуын. Бузныг, Арина, с удовольствием ӕм ӕрбацыдтӕн. Мадӕн дӕр бузныг дӕ фарстатӕн, тынг ахсджиаг фарстатӕ систай. Макӕмӕн дӕр бузныг. Зынаргъ телекӕсджытӕ, налӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм рубрикӕ «Ивгъуыдмӕ балцӕй». Историон зонӕдты кандидат этнограф Хъуылымбегты Роберт бацӕттӕ кодта диссаджы цымыдисон ӕмӕ мидисджын ӕрмӕг ивгъуыды ӕнусы ӕмбисы нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ историон цауты фӕдыл. Январы мӕйы 1959 азы Хуссар Ирыстоны сӕрджыты сӕрды, уӕлдайдӕр та горӕт Цхинвалы сӕрджыты сӕрды, фӕзындис ног техникон ивындзинад, бакодтой АТС, афтӕ схонгӕ АТС, ома автоматикон телефонон станц. Мӕджы бакодтой 900 телефонон номертӕ. Уымӕй нысан кодта, горӕты фӕзындис гӕнӕн сӕвӕрын 900 телефон аппараттӕ. Ну, куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, иуылдӕр сӕрмагонд адӕмӕн нӕ уыдысты, уыдысты куыстуӕтты, ахуыргӕнӕндӕтты, скъолаты, институты, фӕлӕ сӕ фылдӕр хай уыдысты лӕвӕрд хуымӕтӕг адӕмӕн, дӕ бон уыдаид бафыстай рады кӕд лӕвӕрдтӕ бафыстай хсад радтаиккой дӕ номер, пайда кодтай телефонӕй. Уый хорз хӕзна уыдис, уый тыххӕй мӕ раздӕр телефонтӕ тынг цъус уыдысты мӕ адӕмӕн сӕ къух арӕзта телефоны бастдзинад. Зӕгъын хъӕуы мӕ ацы куыст, ацы хъуыддаг ӕрмӕст хицауады арӕзт нӕ уыдис. Сӕ маст телефон станцы скуыста, уый тыххӕй нывӕрдтой зӕххы мидӕг, уынгты кӕрӕтты 10 километры бӕрц телефонон кабель. Мӕ сӕмӕй сыбынон басӕттӕ кодтой, уый тыххӕй расидтысты хуымӕтӕг адӕммӕ, горӕты цӕрджытӕ, кӕд уын райстой сӕ къухмӕ белтӕ, къиркатӕ, байдыдтой къахын траншеятӕ ӕмӕ ис ранӕвӕрдтой сӕ кабель. Уый нысан кодта, адӕмӕн ахӕм инициативӕ уыдис, адӕм сӕхи къухӕй кӕй арӕзтой сӕ сӕрд. Стӕй кабель сӕвӕрдтой, Мӕскуымӕ растойвӕрсты сӕрмагонд специалисттӕ, кӕд уын сӕвӕрдтой сӕ техникон фӕрӕзтӕ, кӕд уын руаджы уыди гӕнӕн скусын кӕнын телефоны станц. Зӕгъын хъӕуимӕ чи куыста, уыцы куыстытӕ хуымӕтӕг адӕм уыдонӕн радтой фыццаг рады сӕмӕ балхӕной телефон. Ахӕм иунӕг архайдӕй адӕм ӕмӕ паддзахады горӕт Цхинвалы сарӕзтис ног телефон станц, кӕцыран уыди гӕнӕн райсын 900 телефон аппараты вӕчкӕ семӕ номертӕ дӕр. Ссӕдзмӕ январы райдыдта ӕппӕтцӕдисон адӕмы сфыст. Ссыдис нӕхъӕн Советон Цӕдисы фӕлгӕтты Хуссар Ирыстон дӕр йӕ ауагътой. 300 адӕймаг зылдысты хъӕутыл, горӕтӕн хицӕн-хицӕнӕнгты бӕрӕг кодтой 60 адӕймаг сӕры горӕты, 60 адӕймаг сӕры хъӕуты, ввахс хъӕуты, дӕрддзӕф хъӕуты. Кӕд зымӕг уыди мӕ чи кӕд ахизӕнтӕ дзӕбӕх нӕ уӕддӕр. Мӕ 300 адӕймаг загътон куыстой хъуыддаджы. Уыцы архайды, сфест архайды мӕ нысангонд уыдис ӕрмӕстдӕр банымайой 15 январы ӕхсӕвы 12 сахатмӕ цы адӕймаг адӕм райгуырдысты, уыдон. Январы 15 бонӕй фӕстӕмӕ сфыссыди дыууӕ къуыри, кӕдмӕ исчи райгуырди, сабитӕ уыдон нымад нӕ ссыдысты. Мастер нымад ссыдысты, айсӕмгъуыды размӕ чи райгуырдысты, уыдон. Февралы мӕйы дыууын ссӕдзӕм боны Мӕскуыйы райдыдта дыууын фыццӕгӕм Коммунистон партийы съезд, ома Уанел. Уырдӕм дӕр растысты нӕхи делегаттӕ Хуссар Ирыстоны, фӕлӕ традицимӕ гӕсгӕ ахӕм бӕрӕгбон, ахӕм мадзалы размӕ, йӕ хӕдразмӕ куыстуӕтты хицӕн коллективтӕ сӕхимӕ истой хӕслӕвӕрд, ома саразой лӕвар, ӕнтысты лӕвар съезды размӕ. Ахӕм хӕслӕвӕрд сӕхимӕ райстой ацы форумы хӕдразмӕ Цхинвалы жулфысӕн комбинаты кусджытӕ. Ацы куыстуат сырӕзти аз раздӕр, 1958 азы, фӕлӕ 1959 азы йӕ куысты фыццаг бонты райдиан ахӕм хӕслӕвӕрд райстой ӕмӕ азы дӕргъы кӕд арӕзтой раздӕр фӕнджай кило адджинӕгтӕ, ӕртӕ тъоны жул ӕмӕ 10 килойы пряниктӕ, ног азы съезды ӕнтыстмӕ гӕсгӕ, ома съезды равдис ахӕм ӕнтыст, азы кӕронмӕ сӕхи ахӕм хӕслӕвӕрд райстой ӕмӕ аразой 100 кило адджинӕгтӕ, фондз тонны хуымӕтӕг жул, автомат экстӕ, тортытӕ, пряниктӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Февралы мӕйы Цхинвалы уагъд ӕрцыдис Хуссар Ирыстоны Фысджыты Цӕдисы конференци. Хъӕуы зӕгъын ма уыцы рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны фысджытӕ хаудысты Гуырдзыстоны Фысджыты Цӕдисмӕ, афтӕ арӕзт уыдис. Гуырдзыстоны Цӕдис та хаудта ӕппӕт Цӕдисы, Советон Цӕдисы фысджыты скондмӕ. Ахъуыдыуазӕг конференцийы тыххӕй ма Гуырдзыстоны журналисттӕ уагътой иумиаг съезд. Нӕхъуымӕ равзӕрстой делегаттӕ, скъуыддаг арӕзт ӕрцыдис, уырдӕм ӕвзӕрст ӕрцыдысты делегаттӕ. Афтӕ ма Хуссар Ирыстоны фысджыты Цӕдис сӕхицӕй равзӕрста къухдариуӕгад рӕстӕгӕй аз-азмӕ хъуамӕ равзӕрстаиккой фонджазӕй фонджазмӕ къухдариуӕгад Цӕдисы. Фысджыты Цӕдисы Хуссар Ирыстоны фысджыты Цӕдисы правленийы хистӕр равзӕрстой Куымӕридтаты Алейы, дыккаг йӕ хӕдивӕг уыдис Дурглишвили Антон ӕмӕ нымӕрдар та уыди Голоты Владимир. Февраль мӕйы маршыди диссаджы хабар, Жаокумы рауарыди сау мит, тархуыз мит, адӕм куыд зӕгъынӕ фӕдисыс, мит хӕлчдӕрӕй зоны, мит хъуамӕ уа урс. Фӕлӕ ахӕм ӕвирхъау хабар ссыдис, райсом адӕм райхъуылысты Жаокумы, кӕсынч мӕ сӕвынгты тархуыз, саухуыз мит. Бирӕтӕ фӕтарстысты, тыхстысты, схабар у, схабар у, кӕд та мийаг бӕстӕйы хъаймӕт ӕрцыдис, бӕстӕ сӕфт ӕрцыди, фӕлӕ стӕй рабӕрӕг и, специалисттӕ загътой, Кавказы сӕрты рацыдис рыг дымгӕ, йемӕ рахаста Астӕуккаг Азийӕ змисы мӕрыг, мӕ рыгмӕ змисы схӕццӕ сты митимӕ, мафтӕмӕ рарыдимӕ тархуыз райста. Зӕгъгӕ, дыууӕ бонмӕ исын мит батадис, мадӕмӕн мит куыд батади, куыд фесӕфти, адӕмӕн дӕр сӕ тас фесӕфтис. Мартъийы мӕйы Хуссар Ирыстоны хсӕнад банысан кодта кадмӕ ӕгъдауимӕ Уанаты скъола сӕдӕ сӕвзӕрды. Раздӕрын хъӕумӕ Уанаты скъола нӕ уыдис бындурвӕрӕг уис ахуырдонӕн. Фыццагӕй сарӕзтой Ортъеуы. Йӕ бындурвӕрӕг уыдис Соситы Тома, Фома дӕр ма йӕ хонынц. Йӕхи хӕрзтӕй сарӕзтой йӕ скъола, фыццаг скъола 1859 азы. Стӕй ахуыргӕнинӕгтӕ джы цъус уыдис. Мӕ скъола рахастой Уанатмӕ. Мӕ хуыдтой Уанаты скъола. Кӕд мӕ йӕ фыццаг дур ӕвӕрд ӕрцыдис Ортъеуӕддӕр. Зӕгъӕм, Макъаимӕ скъола куы рахастой Ортъеуӕй, бынӕттон цӕрджытӕ ортъеуӕгтӕ фӕхъыг сты, мӕ сӕ сывӕллӕттӕ нӕ уагътой скъоламӕ ссӕн. Бирӕ рӕстӕг нӕ уагътой уырдӕм, уымӕ нӕхи хъӕуы скъола сног кӕнут. Фӕлӕ афтӕ рацыдис, ӕвӕццӕгӕн афтӕ хуыздӕр уыд, уый тыххӕй ӕмӕ Ортъеуӕй Уанатмӕ дӕр уыди гӕнӕн ссӕн. Уанаты уыди фылдӕр сывӕллӕттӕ, ӕввахс хъӕутӕ дӕр цыдысты, Сарабукъӕй дӕр, иннӕ хъӕутӕ дӕр, Джерӕй дӕр. Мӕн фадӕттӕ хуыздӕр уыд, уый тыххӕй ӕмӕ скъола уӕрӕхдӕр уыдис, йӕ къластӕ дӕр, йӕ авналӕнтӕ дӕр, йӕ бынӕттӕ дӕр хуыздӕр уыдысты. Уый тыххӕй Уанатмӕ рахастой скъола. Уый тыххӕй банысан кодтой, юбилеймӕ схуыдтой Уанаты скъолайы сӕвзӕрдыл 100 аз. Кӕд мӕ зыдтой, уӕддӕр фыццаг ахуыр райдыдта Ортъеуы скъолайы. Ӕфсаз ма йӕ юбилей банысан кодта зынгӕ ирон композитор, ирон национ музыкӕйы бындурвӕрӕг Галаты Барис. Кадмӕ не гъдауимӕ банысан кодтой йӕ юбилей, паддзахадон драмон театры хицӕнӕй ӕрбадын кодтой къӕлӕтджын бандоныл, уыдис йӕ кодта урс ирон цухъхъа, адӕмӕн цыдысты уырдӕм, хсӕнад арфӕ йын кодтой, стӕй куыд зӕгъын хъӕуы, сарӕзтой концерт, арфӕйы ныхӕстӕ йын фӕкодтой, ссыдысты Гуырдзыстонӕй, Мӕскуыйӕ композитортӕ, советон композитортӕ ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ скад кодтой Калаты Барисӕн. Апрелы мӕйӕ куыст райдыдта горӕты ног базар. Зӕронд базар алчидӕр ӕй зоны чырын, мӕнӕ абоны Комаровы уынгыл, мӕ стӕй рахастой мӕнӕ абоны Исакъон кӕй хонынц, ӕврдӕм. Уыди сӕрбагонд арӕзт, уыди тӕрхджытӕ, уыди сыхгӕд, уыди уагдон, уыди къахвӕрӕн, стӕй дӕр зымбӕлди аразын нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ уыди арӕзт. Домӕнтӕ ма уыдысты ахӕмтӕ, семӕ уӕйгӕнджытӕ иу дӕр уыдаиккой урс дарӕсы мидӕг, урс халатты мидӕг. Уый схуыдтой, абон дӕр ма хонынц горӕты базар дыккӕгӕм номер. Апрелы ма ноджы иу диссаг хабар уыдис, ног хабар уыдис, афтӕ ӕппӕт советон хицауады цӕдисы фӕлгӕтты цыдис уыцы хъуыддаг, сырӕзтис афтӕ схуынгӕ добровольная народная дружина. Хистӕр кары адӕм зонынц, дружинниктӕ сӕ хуыдтой, уыдон сты заводы кусджытӕ, студенттӕ, организациты минӕвӕрттӕ, колхозонтӕ. Мӕ ӕххуыс кодтой милицийӕн. Рацыдысты уынгтӕм, нӕ бон-иу архайдтой ӕхсӕвы 12 сахатмӕ, улӕфт бонтӕ та нӕхъӕн ӕхсӕв, нӕхъӕн суткӕ. Мӕ ӕххуыс кодтой милицийӕн, сӕ къухтыл-иу дардтой афтӕ сырх къухылдарӕнтӕ, ӕмӕ сыл уыди ФСДНД, ӕртӕ дамгъӕ, добровольная народная дружина. Гъдаумӕ кастысты, сӕм адӕм фӕтк ма халой. Мӕ сӕ бон уыди, мӕ адӕймагы баурӕдтаиккой, мӕ бакодтаиккой милицӕмӕ. Уым йӕ милицӕ кӕнӕ та ӕфхӕргӕ бакодта, кӕнӕ та ивар фӕкодтой. Фӕлӕ тынг ӕххуыс уыдысты, ӕхсӕнады фӕткмӕ семӕ кастаиккой уый хъуыддагӕн. Иу бон афтӕ уыди, мӕ мӕнӕ театралон фӕзуат кӕй хонынц, уым дыууӕ чызгы, ӕрыгон чызг, нӕмӕгӕ хъуымӕ кӕнӕ фӕскомсӕдисонтӕ, кӕнӕ та коммунисттӕ. Уыцы дыууӕ ӕрыгон чызг уыдис Тедетӕй мӕ Миндиашвили уыдысты дыууӕ чызгы, сӕ нӕмттӕ сын нӕ журын. Мӕ баурӕдтой тагъд чи скъӕрдта, ахӕм шоферы Тедеты Мутийы. Мӕ бакодтой, мӕ радтой Гайы къухмӕ. Вӕчкӕн ис мӕгуыр лӕгӕн, сӕ ныхмӕ журын нӕ уыди, чызджытӕ мӕ сын бар нӕ бар сӕм байхъуыст. Афтӕ ӕмӕ уый бон баурӕдтой дыууӕ скъоладзауы, дыууӕ Чермены, иу уыдис Мӕргъитӕй, нӕ уыдис Чехойтӕй, мӕ уыдон дӕр бакодтой милицӕмӕ, тыххӕй фӕтк фехӕлдтой. Нӕ зонын, нӕ ӕви хыл кодтой, ӕви тамако дымдтой, ӕви взӕрджы хӕзырдтой, фӕлӕ хъуыддаг афтӕ рыстимӕ дыууӕ чызгы, Тедетӕ ӕмӕ Миндиашвили, дыууӕ лӕппуйы сӕ дӕлбар бакодтой, ӕмӕ сӕ ныккодтой милицӕмӕ, сӕ фӕивар кодтой. Ахӕм ӕгъдау уыдис 1959 азы апрелы мӕй куы фӕзындысты, афтӕ схуынгӕ добровольной народной дружины. Фарастӕм майы горӕт Цхинвалы уагъд ссыди фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны спартакиадӕ. Горӕты стадионы ӕртымбыл сты спорт архайӕг фӕсивӕд, спортивон организациты къухдариуӕггӕнджытӕ ма уагътой спартакиадӕ. Ссыди сӕ нысаниуӕг, сӕм пропагандӕ, агитаци кӕной, сӕм адӕм сӕхи аздахой спортмӕ. Наст иуварс ныуазой, магуса хъуыддагмӕ спортимӕ архайой. Июлимӕ ӕртымбыл ис 600 спортсмены ӕндӕр мӕндӕр районтӕй, горӕтӕн йӕхицӕй. Мӕ йӕ сӕйраг архайд та уыдис марш физкультурников, ома слӕууыдысты колоннӕтӕ, тырысатимӕ, спортивон дарӕсимӕ, зылдысты стадионы мидӕг, трибунӕйы размӕ, трибунӕйыл та бадтысты Хуссар Ирыстоны къухдариуӕггӕнджытӕ, хистӕртӕ, сӕ хӕдивджытӕ. Мӕ ӕмзагъд кодтой, стӕй фӕстӕ райдыдтой спортивон архайдтытӕ, хъӕбысӕйхӕст, футболӕй хъазт, гимнастикӕ, дӕргъмӕ гӕпп кӕнын, бӕлӕмӕ бӕрзӕндмӕ гӕпп кӕнын, ма афтӕ дарддӕр. Ис бон ма спортивон архайдтытӕ ӕвдыст ӕрмӕст Цхинвалы нӕ, фӕлӕ ма нӕхъӕн Хуссар Ирыстон автономон областы, зӕгъӕн хъӕмӕ фарастӕм май 1959 азы ма Айшебун бакодтой стадион Жауы дӕр, кӕцыран ауагътой афтӕ хӕларадон фембӕлд Цхинвалы ӕмӕ Жауы командӕты астӕу. Куыд зӕгъын хъӕуы, жауӕгтӕ рамбылдтой Айшебун. Ӕстӕзӕм майы Калачы уагъд ӕрцыдис Гуырдзыстоны Уӕлдӕр Советы рабадт, уым дӕр истой Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Сӕрмагонд хыгъдон доклад сарӕзта облисполкомы хистӕр Тыбылты Сергий, кӕцы разырдта сынтыстытӕ уыдис Хуссар Ирыстоны архайджытӕ. Уымӕ Хуссар Ирыстон ис 11 колхозы, кӕд уынӕн сӕ азӕфтиӕгтӕ уыдысты миллионӕй фылдӕр. Уый стыр ӕнтыст уыдис. Фӕлӕ ма уӕддӕр банысан кодта, кӕй ис сусӕгдзинӕдтӕ, кӕд уын хъӕуы кусын. Уыдон ӕмӕ сӕ мӕгуырау тыллӕг кӕй истой хоры куыстыты, зӕгъгӕ, алкӕцы гектара дӕр ӕрмӕстдӕр истой иу 10 центнеры, уый уыди тынг цъус. Иумиагӕй, зӕгъгӕ, Гуырдзыстон истой 10 ӕмӕ 20, 30 ӕмӕ 200 центнеры, центнеры гектарӕй, Хуссар Ирыстон та ӕрмӕстдӕр 10 центнер иу гектарӕй. Уымӕн уыди куыдзӕр нӕ йӕхи аххосаг, уый тыххӕй мӕ махӕн нӕ зӕххытӕ фылдӕр уыдысты хӕххон, хохы зӕххытӕ мӕгуырау, сӕмӕр уыди мӕгуырау, фӕлӕ факт уыдис факт. Бачкӕ хъуыди фылдӕр хӕссын мӕрмӕ хъасӕнтӕ. Ӕвссӕдз ма ӕхсӕнады астӕу мыхуыры фӕрстыл, газетты фӕрстыл тынг дзырдтой, хицау дзырдта, куыд зӕгъын хъӕуы, кӕй стыр зиан хӕссынц адӕм, кӕй исынц хайад хистыты ӕмӕ жоры бонты. Афтӕ ныхас уыди, уымӕ зӕгъгӕ, жоры бонтӕ куы вӕййӕм, бон адӕм сӕ куыстӕн ныууазын байдайынц, сӕ бонгӕйттӕ баззайын байдайынц фынгтыл, стӕй фӕстӕ сӕхимӕ саламӕ сӕмбон, сӕдмӕ куыстытӕ лӕмбон, уӕлдайдӕр хъӕуы. Ахӕм цӕвиттонтӕ ӕрхастой Уанаты, Дменис ӕмӕ Тамарашины сӕрджыты хастой цӕвиттонӕн. Уыдонӕн дӕр сӕ бӕрӕгбон куы вӕййӕм, уӕд там къуыригӕйтты баззайынц фынгтыл, жоры бонӕй жорӕй жормӕ сӕнч, хӕдзарӕй хӕдзармӕ. Мӕ тӕккӕ дӕр куыстытӕ мӕн та куы вӕййӕм, сомӕ мӕнӕ рувӕн куыстытӕ тохна, ис рӕстӕджы та уыдон та уарзынц жоры бонтӕ ӕмӕ загъд уыдон ныхмӕ кӕй хъӕуы тох кӕнын. Уӕлдай дӕр банысан кодтой сӕ мадзӕлтты хайад кӕй исынц коммунисттӕ ӕмӕ фӕскомцӕдисонтӕ. Ноджы ма ахӕм цӕвиттон ӕрхастой, мыггаг ӕрхастой, цӕвиттон Ирыстоны ахӕм газет уӕд хуындис Абоны Хурзӕрин. Ӕрхастой цӕвиттон дыууӕ ӕфсымӕры Схуырбатӕй, сӕ уыдис скъолайы директор, иннӕ та бӕрнон кусӕг Зауы районы. Сӕ фыдӕн сарӕзтой хист, фӕхуыдтой бирӕ адӕм, аргӕвстой гал, хъуг, фыркъа, балхӕдтой сӕдӕгай литртӕ сӕн ӕмӕ арахъ, дзӕбӕх балӕггад кодтой зианмӕ ӕрбацӕугӕ адӕммӕ. Ӕмӕ гӕрзтӕ ӕмӕ уымӕй уӕлдай дӕр ма банысан кодтой газеты уасы, ӕртымбыл кодтой сабӕттаг 20 000 бӕрц. Уӕд стыр ӕхсӕвдыст уыд. Зӕгъӕн, хъӕмӕ хуыздӕр бирӕ бакодтой гал, хъуг ӕмӕ фыркъа уыдон стыр хӕстӕ уыдысты, фӕлӕ кадджын лӕг уыди сӕ фыд. Бирӕ адӕм ӕрбастысты. Фӕлӕ уыимӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ дӕр сӕ бафхӕрдтой газеты фӕрстыл, загътой, коммунисттӕн нӕ гӕн ахӕм хъуыддаг аразын, скъолайы директорӕн ахӕм хъуыддаг нӕ гӕн аразын. Ӕмӕ уӕлдайдӕр той бахахх кодтой ма дыууӕ боны раздӕр Зауы райкомы рабадт сран карзӕй дзырдтой, сӕмӕ мал аразой хистӕтӕ, стыр хистӕтӕ, ӕмӕ ма аразой ма сӕ жоры бонтӕ. Ӕмӕ дыууӕ ӕфсымӕр дӕр уыдысты срабадт ӕмӕ разыдзинад равдыстой. Ӕмӕ дыууӕ боны фӕстӕ сӕхӕдӕг дӕргъвӕтин хист сарӕзтой, фӕхуыдтой адӕмы кӕфтӕй кӕсӕгтӕм. Ацы тыххӕй бафхӕрдтой газеты фӕрстыл. Куыд зӕгъын, газет-иу кӕй бафхӕрдтой, уымӕн-иу стӕй арӕзтой дарддӕр хатдзӕгтӕ, кӕй йӕ бынатӕ систой, кӕмӕн-иу карзӕй афтӕ схуынгӕ выговор радтой, афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ адӕм ӕддӕрсыдысты. Нӕ хист саразгӕ нӕ уыдис, нӕ згъор бумӕ сӕргӕ нӕ уыдис. 15 октябры 1959 азы Хуссар Ирыстон дзыллӕ банысан кодта Хетӕгкаты Къостайы райгуырды радон юбилей. Ӕсы бон сытӕн бацӕттӕ кодтой альбом, сӕ ныммыхуыр кодтой Къостайы аивадон куыстытӕ. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй Хетӕгкаты Къоста уыди хорз нывгӕнӕг дӕр. Мӕ куыстытӕ уым мыхуыргонд ӕрцыдысты, сӕрмагондӕй рауагътой, мӕ уыди гӕнӕн балхӕнын. Афтӕ ма скъолаты, ахуыргӕнӕндӕтты. Ссадис, фысджытӕ ссадис уагътой мадзӕлттӕ, йӕ мзӕвгӕтӕ кастысты, сӕ кой кодтой, газеты фӕрстыл сӕ мыхуыр кодтой. Театры та сӕвӕрдтой спектакль Епхиты Тӕтӕри пьесӕмӕ гӕсгӕ Къоста. Декабры мӕйы куыд алы хатт дӕр традицимӕ гӕсгӕ арӕзтой хатдзӕгтӕ, сыбонтӕсти азы дӕргъы саразын. Банысан кодтой, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны ис 80 минмӕ рдӕг ахуыргӕнинӕгтӕ скъолайы, иу минмӕ 600 студент ахуыр кодтой педагогон институты, техникумы дӕр ма афтӕ. Уыдис рынчындӕттӕ, уыцы рынчындӕттӕ уыди гӕнӕн схос кӕнын иу рӕстӕджы 800 рынчынӕн. Куыстой джар, уыдонӕн лӕггад кодтой иу 1800 дохтырмӕ медицинон хо. Имӕ ма ноджы уыдысты хицӕн мӕ хицӕн рынчын хосгӕнӕн фадгуытӕ районты мӕ хъӕуты мидӕг дӕр афтӕ. Фельдшерон пункттӕ куыд кӕй зӕгъӕн бон кӕй хонын бон сӕ уыдон. Банысан ма кодтой, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны фылдӕр низтӕ уыдысты баст зӕрдӕнизтимӕ ӕмӕ ӕлхъывдадимӕ, ома давлениимӕ, афтӕ ма ноджы арӕхдӕр рынчын кодтой стӕгнизӕй ӕмӕ тъӕнгтӕнизӕй. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ дӕр мӕлгӕ йас нӕ кодтой, кӕд-иу азы мидӕг афтӕ 10-15 адӕймаг-иу мӕй мидӕг кӕд амард нӕхӕ Хуссар Ирыстоны уыди стыр дисӕн, мӕ стыр разӕнӕн хастой дохтыртӕн, ома семӕ ахӕм стыр ӕмвӕз уыдис, уӕ адӕм афтӕ тынг кӕй рынчын кӕнынц мӕ кӕй сух кӕнынц сӕ сӕрдӕй. Уый стыр азы мӕ стыр сухдзинадыл нымадтой уыцы рӕстӕджы. Банысан ма кодтой, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны 1905 фарастӕм азы кӕй куыстой 11 электрон станцӕ ӕмӕ йӕ фыццаг продукци радта завод «Электровибромашина». 1905 азы ссыдис бирӕ шаутӕ, куыд Хуссар Ирыстоны, куыд загътам уӕлдӕр, афтӕ иумиагӕй Советон Цӕдисы дӕр. Шаутӕ дӕр цымыдис кодтой Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ куыд зӕгъын хъӕуы, афтӕ. Уыдон нымӕц ахӕм шауты нымӕцы 12 сентябры космикон нау «Восток-2» атахтис мӕймӕ. Уымӕй ахицӕн ис автоматикон станци «Луна-2», кӕцы ӕрбадтис мӕйы. Фӕлӕ мӕ уым ӕрӕвӕрдта Советон Цӕдисы тырыса. Мӕ зонадон куыст байдта кӕнурге байдта къамтӕ ӕрвитын, мӕ къамтӕ мӕ куыдзӕнӕ ӕрмӕст не раздахойнӕн байдуйт ӕрбадтис йӕ фаллаг фарс, фӕсте аууон фарс кӕй хонынц ӕмӕ уырге къамтӕ рарвыста зӕхмӕ ӕмӕ адӕм базыдтой, зонадон куыстӕ базыдтой, схуызӕн уымӕй алырдыгӕй дӕр. Ссӕдзмӕ азы кӕрон йӕ фыццаг балцы ацыдис атомон нау Ленин. Ахӕм хабӕрттӕй балхынцъ 1959 аз. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ бон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ бонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уацъязӕй уӕ фидӕн. Фыдбылыз, низ ӕмӕ мастӕй хызт ут, хорздзинӕдтыл та ӕфтыд. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.